Sumarið 91, það var ég meðalagi heitt og ég var eins og yfirleitt, svo sem ekki gera neitt. Hann var ekki að gera neitt. Gera neitt. Áskyndilega fór ég hjá, með miklum drunum svo með brá, stóra vélar ein, tvær, þrjár, með vaska drengi aftaná. Þeir voru nokkrir aftaná. Ég stökk að starti þess að gá, veit ekkert hvað ég var að spá, hvort vinnu værið þeir að fá, svarið var einfalt, það var já. Hann þegar vinnu segi sig já. Og fljótlega þá komu vöru bílarnir og malbyggir það rauk og allir strákarnir þeir grípu skó. Ég fann frelsið upp á malbyggum og ég með vind í hárinu og með ég víði mér. Mér hafi aldrei liðið svona vel því ég var frelsi upp á malbyggunni. Sumarið 91, það var þá sem allt var breytt og mér var þægilega heitt. Ég átti ekkert of greitt. Hann átti ekkert of greitt. Og alls ekki neitt. Ég hugsa oft til þess í dag, hvort ég ætti að skipta fag og finna gamalt bræðralag og malbygga hvert moldaflag. Hann er líka strax í dag. Þá stend ég upp og æpa með hinn kontornum að núna sé ég farin út og vil ég bara fara að finna frelsið upp á malbyggunum hér með vind í hárinu. Malbyggunum.